Pamiarsa, dasan krama sané jenek ring Gang Tegal Wangi 3, Padang Sambian Kelod, Denpasar Barat, ngemolihang wantuan nasi bungkus ping kalih rahina. Nanging taler kaptiang wantuan pabuat majeng krama istri. Nemonin galah 11 tengai pinaka galah sané kajantosang olih krama Gang Tegal Wangi 3, Padang Sambian Kelod, salami ngamargiang isolasi utawi lockdown. Ritatkala punika, aparat désa sareng petugas rauh maktaang nasi bungkus majeng telung benang diri krama. Wantuan nasi bungkus pinaka silih tunggil wantuan sané kaicén saking paiketan désa, salami krama kaisolasi tiosan wantuan sané kaicén saking pihak ketiga marupa pabuat pokok krama. Nanging kakantenang krama kantun ngaptiang wantuan sané tiosan sakadi pabuat majeng krama istri. Sejak mulai 2 hari yang lalu. 2 hari yang lalu. Siap. Itu berapa? Sehari berapa kali biasanya? Sehari dua kali. Sehari dua kali. Iya. Cukup nggak, Bapak? Ya, dicukupin. Tapi dengan adanya bantuan sehat ini dari desa, Bapak sendiri gimana rasanya selama diisolasi di sini? Sangat terbantu. Sangat membantu, ya? Iya. Selain nasi bungkus, apa kira-kira, Pak, yang dibutuhkan, Pak? Sayuran, vitamin, Ibu. Iya. Iya. Kalau aktivitas Bapak seharian di rumah seperti apa? Ada aktivitas? Aktivitas mungkin jam 9 saya berjemur di atas dan sedikit olahraga. Iya. Mie, terpenuhi. Apa aja biasanya dapat dari ini? Ya, mie, telur, beras, sayur, terpenuhi. Kalau nasi bungkus ini membantu nggak sih, Pak, selama ini, Pak? Dua kali. Dua kali? Sehari, ha. Seperti apa? Pagi, sore. Terpenuhi juga, Pak, ya? Maksudnya Terpenuhi. Bisa bantu juga, Pak, ya? Nah. Selain itu, apa yang kira-kira sangat dibutuhkan, Pak, selama isolasi? Saya rasa kayak kebutuhan wanita anu itu ya. Kebutuhan untuk ibu-ibu ini, ya? Ibu-ibu. Gang Tegalwangi 3 ring Jalan Gunung Salak puniki ngamargiang isolasi sasampun silih tunggil krama sané jenek irika kajantenang positif COVID-19. Kira apa, Om? Tak kira dites. Wah. Nih, nanti Ya, makasih, makasih. Ini yang anu. Samian krama antuk 30 kepala keluarga nénten kadadosang maparikrama kajaba salami masa isolasi. Tim Liputan Bali.